Bonsoir, messieurs, madame. C'est qui la dame bizarre à côté de vous? Elle est bizarre, cette dame. Hein. Je suis interprète. Ah, tu la traductrice, excellent. Ah, donc on peut leur poser plein de questions pour de vrai. Ok, super. Qui êtes-vous, messieurs, s'il vous plaît? Nous sommes Yumbo Dan. On vient du Japon. Arigato. Donc, madame, vous ne servez à rien. Exactement. Ok. Comment vous êtes-vous rencontrés? 僕たちは、サウナで出会います。 Nous sommes rencontrés dans un sauna. Ils ont partagé une mycose le premier jour, c'est bien. Alors, pourquoi êtes-vous venu ici sur la France, un incroyable talent? ミスター植草が、あ植草植草、そう植草 is our friend. Ah Et Wexa était le golden buzzer de Samy l'année dernière. Ouais. D'ailleurs, c'est une question que j'ai posée à Wexa, que je vous pose aussi à vous. Est-ce que vous vivez de vos performances? まだギリギリ食べれてないので今日これで優勝して、ご飯をたくさん食べようと思います。はい。 Donc pas encore vraiment, donc on espère pouvoir gagner pour pouvoir manger beaucoup de choses. Je les adore. Arigato. ありがと À vous de jouer. Ok. う。OK。 Qu'est-ce qu'ils vont faire, à ton avis? De la peinture? Ok. Ok. C'est trop bien. Dans la bouche. Oh, c'est trop bien. Oh, c'est trop bien. Next. Ok. Please. Ok. Oh, c'est trop bien. Bon, et on est un peu frustrés. Vous en avez d'autres ou pas? Next round. OK. Exceptionnellement, c'est possible. UFO が飛行する音です。
C'est le bruit d'un ovni qui survole un endroit. OK。OK。Oh, c'est trop bien. Écoutez, je ne sais pas ce que j'en pense, mais en tout cas, vous êtes de vrais antidépresseurs dès que vous êtes là. Merci. Moi, j'ai beaucoup aimé. Vous amenez la joie, c'est le moins qu'on puisse dire. C'est un mélange de ridicule et de surréaliste, d'enfantin, de gros bébés qui font des bruits avec la peau, ou des gros bébés avec qui on a envie de prendre un bain et de se savonner de partout. Mais je crois que je vais essayer sur mon propre corps des bruits que je connaissais pas. Arigato! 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 C'est pour elle, Ouais, moi d'habitude, les Japonais à moitié nus sur ce plateau, c'est mes Golden Buzz. J'ai un faible pour ça. Mais ça n'a pas fonctionné pour moi aujourd'hui. Je pense qu'il y avait des longueurs. C'était pas comme Wexa. Wexa, il y avait un rythme humoristique qui marchait, un numéro construit. J'étais pas aussi impressionné que mes camarades et que le public aujourd'hui. Désolé. Mais merci d'être passé. On n'arrête pas de nous dire qu'il faut manger 5 fruits et légumes par jour. Non, c'est faux. Le gras, c'est la vie. Voilà, c'est ça qu'il faut savoir. Vous me donnez foi en l'être humain. Voilà, tout simplement. C'est des êtres comme vous qui font que notre humanité est si riche et si belle. Merci d'exister. Voilà. Merci. On vote, les amis? On vote? Pour moi, c'est un énorme oui. Voilà. Oui. Merci. Oui. Pour moi, ça sera un énorme non. Non. Ça sera un énorme oui. Oui. Comment on dit non en japonais? Ié. Ié? Comment on dit oui? Hai. Ouais, mais là, on Bon. peut pas tout laisser passer, hein, les gars. Parce que délibérer après... Ah, écoute... Non, mais pardon... Alors, d'habitude, j'écoute toujours ce que dit Samy. Mais là, j'ai pas du tout envie, sans mauvais jeu de mots, de vous saquer. Hein. Excellent. Donc c'est oui! Hi! 3 un yé. Donc ça suffit pour passer à la prochaine étape. Merci. Merci. Arigato.